Supermarché. La première, film 2. Excusez-moi, c'est la ligne verte. Pardon, c'est la ligne verte. Non, rayon 4. Mais il me dit, sûrement, voilà. En plus, ena sa kantite la an mwin dedan. Me non, mo pran li dan vites, parski mo panie ti ranpli, mo pa'nn trouve. Me mo fini pas li. Non, mo pa pou peye zafer ki mo pa'nn bwar, ki ou pa kapav akiz mwa non pli. Be, sa la pou pey sa, se mwa. Mo pa kone ki mo pou fer. Se pa sa ki fer dan bazar la, madam. Non, bon, explik mwa, se ke madam la, li amenn. Atann, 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 explike dabor. Non, nou ekout ou avan, ouais. Li amenn enn boutey, li fini bwar inpe ladan, apre li pa le peye. Ah bon? Ou'nn trouv mwa bwar? Non, non, atann, atann, parl avek mwa mintnan. Anfet, mo'nn pran plizier zartik, donk, parmi set boutey la, wi, e la, mo'nn vinn lor lakes, mo'nn realize ki li ouver. E donk, Be ou pe dir mwa li ouver par mazi? Mo pa kone, boutey la ti sonn, mo'nn pran li dan vites, mo pa kone. Ah be, kan ou pran li dan vites, ou pa'nn trouve ki manke dedan, ou pran li koumsa mem? Non, zisteman, parski mo prese, mo ti o telefonn an mem tan. Mo kone explikasion, ou'nn gagn swaf, ou'nn bwar li. Non, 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 exkiz mwa, mo pa'nn bwar li. Mo kone, mo fer 34 degre deor, madam, mo pe konpran ou. Dir madam la, ou'nn pran, ou'nn bwar li. Non, non, mo pa pou pey enn boutey ki mo pa'nn bwar. Non, be alor, pa mo problem sa. Deal sa problem la dabor, apre nou kite. Bon, ekoute, seki nou kapav fer la, zisteman, nou telefonn dan kamera sirveyans laba, nou demande si madam la inn bwar ou pa, nou verifie sa. Ok, bien sûr, évidemment. Ah be, alo? Alo, Melvin, rekord enn kout dan kamera sirveyans. Enn madam, sa figir, kouma dir, margoz terib. Li pe dir koumsa, li pa'nn bwar sa boutey delo la, sa enn kout la, li pran, li vinn dan lakes, li dir koumsa, boutey la ki deza vid laba. Mo pe tann ou, madam. Tande, madam, mo pe koz sa pou tande mem. Bon, to kapav verifie sa dan kamera enn ti kou? Li pe verifie la, enn ti moman ou gagn repons la. Non, be, se dimoun li verifie, alor, be, mo, non, me mwa, mo trouve, non, mo panse ou'nn bwar li, li pa kapav la. Me ou pe panse, zisteman, ou pe panse, ou koleg osi pe panse, me ou pa'nn trouve, ou pa kapav akiz mwa. Non, be, ou dir mwa ki'nn bwar sa la. Mo pa kone, mwa, dan vites, mo'nn pran li, mo ena enn ti baba lakaz, mo pe bizin fer vit, alor, mo pa gagn letan. Non, mo konpran, pa gagn letan, me sa mem, ou fatige, madam, ou pran li, ou ouver, ou bwar li. Klian ena pou pase la. Non, me atann, nou get video la dabor, parski inn fini akiz mwa de personn, inn dir mwa ki mo'nn bwar ladan, kan li pa vre. Bon, bon, sa va, alor, mo pe gagn call la, atann. Me efektivman, madam la, li'nn bwar sa delo la, li'nn trouv sa ladan, sa li pe konfirme, madam, avek to kouler blan la. Rayon nimero 4, n'est-ce pas? Voilà, li'nn ouver sa, li'nn bwar enn gorze avek, li'nn met sa dan so kazi laba. Me mo anvi get video la. Allons-y, madam, nou al regard video la. Bravo.